Bwana Yesu asifiwe, ndugu zetu ambao mnatufuatilia, ndugu na jamaa. Ninapenda kumshukuru Mungu, na kwa majina yangu naitwa Prophet Musa na ninapatikana katika mji wa Tunduma. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuwepo duniani. Lakini leo natamani nizungumze na wewe jambo moja ambalo Mungu amekuwa akinisisitiza sana, na jambo hilo linahusu ulinzi. Watu wengi miaka ya leo wanalinda vitu ambavyo vinapatikana, lakini wamesahau kuna kitu ambacho usipokipa ulinzi hakiwezi kupatikana. Kitu hicho ni moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa kuwa huko ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Unapokosa kulinda moyo, maana yake adui anakuja kuziba mirija ya uhai. Sasa tumekuwa ni watu ambao tunapambana sana kulinda maisha yetu, kulinda nyumba zetu, kulinda afya zetu, lakini tumesahau Biblia katika kitabu cha Methali sura ya 4 mstari ule wa 23 anazungumza kabisa wazi wazi kwamba linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko kumebeba chemichemi za uzima. Vyovyote vile, ndugu zangu, watu wote ambao mnanisikiliza, watu wengi wanafanya vitu ambavyo kweli kabisa shetani anatia misukumo. Wanaweka makufuri kwenye nyumba zao, wanaweka mikomeo mikubwa na kufanya ulinzi mkubwa, lakini kwenye mioyo wamesahau. Leo nakukumbusha, ni Mungu ameniambia watu walinde sana mioyo yao, kwa sababu kule ndio kumebeba chemichemi za uzima. Ukiona tunaiona hekima kwa mtu, hekima yake tunaanza kuiona moyoni mwake. Kwa hiyo moyo una siri kubwa. Moyo ni kitu fulani ambacho hakina spare, hakina marekebisho. Moyo Mungu mwenyewe anatamani kupata nafasi, na Mungu ndiye aliyeupa moyo nafasi. Kwa hiyo tukilinda sana mioyo yetu, manake tunamkaribisha Mungu, tunakaribisha uhai, tunakaribisha matokeo, tunakaribisha uzima. Vitu vingi vimepotea na tumeshindwa kujua ni kwa nini vinapotea. Leo tunatafuta fedha zinaisha, tunatafuta vitu gani vinaisha, lakini uhai hatuwezi kuutafuta kwa kuhangaika na vitu ambavyo vinapotea. Leo ujumbe wangu, natamani mpenzi msikilizaji na ndugu yangu ambao unanifuatilia, linda sana moyo wako. Jitahidi sana, pambana juu na chini, mwambie Mungu, nataka nilinde moyo huu ambao tayari umenipa. Na moyo huu unalindwaje? Watu wengi wanashindwa kufahamu. Moyo unalindwa kwa neno la Mungu, kwa maombi, kwa ibada, kwa mambo mengi ambayo yanamhusu Mungu yaliyo mema. Watu wameshindwa kufanya hivyo, na mwisho wa siku wamekuwa wakijuta na wanapitia wakati mgumu sana. Leo nakukumbusha, pengine unateseka kwa sababu uliacha kuulinda moyo, ndio maana hiyo dhambi kaingia. Uliacha kuulinda moyo, ndio maana leo shida hizo zimeingia. Uliacha nafasi ya ulinzi wa moyo, ndio maana hizo changamoto zinatokea. Natamani mpenzi msikilizaji, ulinde sana moyo wako. Ukiulinda moyo, utatengeneza uzima usioharibika. Mungu akubariki sana wewe unayenifuatilia, na Mungu akupe nafasi kubwa ya ulinzi wa moyo wako. Natamani ulinde moyo wako kwa hali ya yote na kwa akili zako zote, na ile hali ambayo Mungu ameiachilia ndani yako ikusaidie na ufanikiwe katika ulinzi wa moyo wako. Amen. Mungu akubariki sana, mtumishi wa Mungu. Ninapatikana Tunduma na namba yangu ni 0744966635. Karibu sana, na tutakuhudumia, tutakushauri. Kama tukipata neema ya kushauriana, basi ni vizuri ukajua ni namna gani uimarishe ulinzi wa moyo wako. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Amen.